a boil up, man. Open yuh mouth. Open my mouth? Mi wet yuh up with some water. Cold, hot something fi yuh. Come out of the kitchen. Come open up yuh mouth. Come out. Open up yuh mouth now. Nyam this. Hey, Jimmy, go eat it. Come now, come. Yuh nuh want gi it. Come now. Leave mi alone now, man. Mek mi get some feet now. Mi just come up and dada, yuh see mi want chicken back. Ask him again, lad. Oh, and the donkey nah have no trouble. Ask him again. So when yuh fuck dem, mi don't bout yuh feel sweet. But when yuh fuck gyal, mi don't bout. If mi nah tek a chance fuck no gyal, mi don't bout. Any gyal at all, no matter how she bloodclaat pretty, and flood a come out her pussy. Any amount of flood, if it even heavier with the cow here. Yeah. Mi haffi put on my boots fi my body, yeah. But with the cow now. Yuh will fuck the cow without boots. Every time I fuck, mi never fuck a cow with boot. Mi never fuck a cow and put on boots yet. A donkey too. And mi never fuck a donkey yet and put on boots. All mi fuck dem same way some stay. Bareback? Yeah. Yeah, man. But the gyal, how yuh fuck the donkey? Tie up him back foot. I grab him head. Yeah. Yuh kick up, brother. Yuh kick up, man. Eh? Yuh kick up, yeah. Yeah, man. Tie back foot so. Yeah. I tie him for one tree. Tie him back foot. Tie him up to Rasta and tie him for one tree like this. I go for and tie him head for one tree and go between the rope and climb up. Go between the rope and climb up and bust that. Rabbit, bust that red. Yuh know seh cow pussy. Seh nuh ball. Donkey. Cow pussy bigger than donkey, yuh know. And nuff man feel like seh the donkey pussy bigger than the cow. True the donkey body big, anytime the donkey come out, tek out the body, the donkey pussy one big broad bloodclaat, so yuh see like a bloodclaat, what? Claat, up inna dem hometown a skank mi done. Watch him man, man. Full jacket suit, man. Bumbo, show dem. Mek dem see wah a go long. Mek dem see wah a go long. Mek dem see wah a go long. Bumbo, mi done. Bouncy. Bouncy. Tip. Bumbo. Yo. Tough. People a bunga right now. Ready fi race? Hey, man. Hey, hey, man. Wah X dem do? Yuh know seh. Dem can run left. Yo, dem can run left. Yuh know wah mi a do? Mi a look fi dat pussy deh weh name Fuller. Because mi want bumboclaat know. Pussy, yuh can fast, but yuh can't drive, right? Fuller! Mi deh bloodclaat tell yuh. Bumboclaat. Fuller. Alright, yuh know wah mi a do? Yuh can fast. Mi nuh seh lie. But wi a go a Ochi. But mi waan see how bloodclaat much yuh have a tactics deh. God, somebody tell mi. Wah mi fi do wid dat pickney yah? Huh? Mi bumbo hole. Look pon di likkle gyal weh discover a doctor. It tek out a mi meat dash a dirt. Jesus God Almighty, bwoy. Yuh hot, sorry? Dem shoulda juke yuh fi true, mi done seh if yuh go inna water, go cool it. Put back mi chicken inna water. Yuh dirty. Jesus. Yuh. All di slippers go inna water wid it. Mi tell yuh seh yuh miss mi silent. So I use spark a drink water. When yuh go pon di bloodclaat highway, Fuller, yuh can fast, but yuh a country driver, pussy. And remember seh Wanga seh dat. Pussy, mi hot yuh bloodclaat. Yuh know wah? Yuh go out, or yuh waan go out a Richmond, or yuh waan pass Richmond and buy two dumpling or wah? Or yuh waan go up a Ochi? And wi see who bloodclaat can drive. Yuh can fast, yes, fine. Alright. And when yuh see road, fine. But, mi a tell yuh, a wi do around 100 bloodclaat trailer, 100 car, one dozen bike, and yuh cyaan see mi. Mi tek dem one by one by one. And mi have statics fi hold yuh bloodclaat mek yuh cyaan come. Yuh cyaan reach through Good Hope before mi. So yo, put out yuh money, bumbo hole. Put out yuh money, Wanga. Man lef him yard, gone a dance, gone watch woman fi bredrin. Drop asleep inna couch inna club. When him wake, club over, bare empty bottle and can deh pon floor, and people a sweep out. Weh gyal gone, gone fuck wid me? Watch out. Something about Madlam fi yuh. Don't you want some of my dem? Yo. Watch out, watch out weh yuh want tell mi about. Yo. A one thing wid him, yuh know. Eh. A one thing I agree. Yuh want some of my dem? Mi nuh know weh man go get one obeah man and run weh gold teeth out a him tongue to bloodclaat. Weh yuh put so? Weh yuh carry mi go deh? So feel like God. No, sir. Bwoy, mi a tell yuh. God. A three trip money do dat. Bumboclaat, bwoy. Come here. No, man, dat shouldn't be food. Dat shouldn't be food. Di bwoy dem nah nyam no peanut, man. Dem lack a energy. Dem nuh have no iron, vitamin, mineral, and calcium. Right now. Oh my God. Eh? Memba last year seh mi brain get a shock. Mi brain lock down like a Miss Matty shop. Just di grace of God mek Nutzy come back. Give a listen ear to hear what is what. Last year match dat mi a discuss. Glenmuir beat CC, win di Champion Cup. Deh pon TikTok, dem boast and hype up. Bout week jelly back, di video dem post up. So mi buck dem inna di Dacosta Cup. When mi turn up di pressure, mi don't ease up like a car weh a drive without brake and clutch. Mi friend Ginger, she catch hiccup, start rub her stomach, go down to knee cup. Seh Nutzy, mi hungry, sell mi a peanut. Lord Ginger, di Nutzy nuh have none. Nutzy come a stadium fi laugh and have fun. Cause a sales man deh, mi buy yuh a rock bun. If yuh need brat, I go hold a pack a bubble gum. Memba di year whisper disrespect. Four goal pon mi side dat mi cyaan forget. 4 months straight, mi a worry and fret. When mi go bed fi sleep, mi eyes dem cyaan shut. God know seh mi stress till mi a short a breath. From then till now, mi teeth dem nuh brush yet. So mi breath good, so mi like it step inna mess. Yeah, a who dem? Likkle baby dem. But dem nuh behave demself when dem come here. Sure. Jesus Christ. A muggle. Bumboclaat. Jesus. A rhino. A real rhino dis. Mira. Jesus Christ. Bumboclaat, catch it good. Bumboclaat. What is? Yo, dog, man, my head can't, God, mi thank God mi head nuh tanto.